Duine go thugann inspioráid chun foghlaim agus teacht ar scoil gach lá. Múinteoir atá lán le fuinneamh agus atá spreagúil faoin ábhar atá á múineadh. Múinteoir atá cabhrach. Múinteoir atá sásta le mo cheisteanna a fhreagairt. Múinteoir atá tuisceanach agus greannmhar. Múinteoir atá spraíúil agus deas. Múinteoir atá a éisteann le na daltaí. Múinteoir a bhfuil deas, cabhrach agus tuisceanach. Múinteoir atá deas agus spraíúil. Múinteoir atá inspioráideach. Múinteoir go réitíonn leat go maith agus nach bhfuil fadhb acu chun cabhrú leat an obair a dhéanamh. Múinteoir atá spraíúil agus deas. Múinteoir atá cabhrach agus spreagúil. Múinteoir atá foighneach. Múinteoir a bhfuil cabhrach agus tá siad ag iarraidh d'fhoghlaim níos mó fút. Múinteoir atá spraíúil sa rang. Múinteoir a chabhraíonn linn i gcónaí agus déanann a dhícheall. Múinteoir atá cliste. Múinteoir atá spraíúil. Múinteoir atá deas agus cabhrach. Go raibh maith agat as ucht a bheith tuisceanach. Go raibh maith agat as a bheith deas. Go raibh maith agaibh as ucht cabhair liom agus mé i bponc sa rang mata. Go raibh maith agat as ucht an cabhair ar fad. Go raibh maith agat ag cabhrú liom tríd na blianta. Go raibh maith agat a bheith ag míniú go maith agus a bheith spraíúil agus ag tabhairt níos lú abhaile dúinn. Go raibh maith agat as ucht a bheith foighneach. Go raibh maith agat as ucht a bheith cabhrach. Go raibh maith agat as ucht a bheith cabhrach. Go raibh maith agat as a bheith spraíúil sa rang. Go raibh maith agat as ucht a bheith cabhrach. Go raibh maith agat as ucht ag bheith ansin i gcónaí dom agus ag réitiú liom mo chlann. Go raibh maith agat as ag bheith chomh inspioráideach. Go raibh maith agat as a bheith deas. Go raibh maith agat as ucht craic sa rang. Go raibh maith agat as a bheith ansin chun mo cheisteanna a fhreagairt go soiléir. Go raibh maith agat as ucht a bheith spreagúil agus cabhrach. Go raibh maith agat as ag oscailt doirse faoi ábhar atá suim agam ann. Go raibh maith agat a bheith gonta agus soiléir dom. Go raibh maith agat as ucht a bheith ann dom i gcónaí nuair atá sibh ag teastáil. Go raibh maith agat as i gcónaí a bheith ag cur linn agus ár ndícheall a dhéanamh i gcónaí.